Lakhakrip di Korkanti Constituency Lodhen Tagat IBI Hemalong Korkanti Youth Development Committee KYDCI Hinpen Arpu Kachelar Lapen Arsikjit Alam Chingki Chingwai Ponalong KYDCI Mai Pubidia Singing Tipensi Mai Charipon Bangso Mai Long Korkanti Ahawara Long Development Kaduri Ajok Amsose Korkanti Lokapaching Turjiapan Lapen Kedoana Rong Atok Anosetami Melang Pen Chenglok Kedam Kevang Dolong Tovar Highway Arong Tintame Long Lap Nangji PMAYG Ahem Supen Chenglok Akaprek Development Kichunche Doan Sitame Kichunji Apan Bor Idunji Lapen Korkantiarlo Unan Development Mati Kaching Turamo Kelong Lab Japan Kaike Tame Arjap Tipsi Doji Pusi Nang Pachini Don La Swalong Arpu Kimi Chepekpon Maipu Bidyayingti Chunbang Rajan Rongpar Dun Maipu Harsing Rongpar Dun Chunbang Gibel Areng Atungsi Arpu Deng Ponpen Mai Mesenpen Pachunpon News Desk Report News 24 Kirby Anglong Nilitum akemang mate nitum aning kematha pen chunangji la pen pleng nangji pola makemang kala halo nilitum ladak korkanthi angkang la posong thak sinitu la pen dambom lo la pen kedam sitame nitum thekonong lo la pen ketang te sikong la pen aso ketang te kong pen silang dam pulote ningduk la ningduk alam kala halo arong dampong Mane abang ke nitung adim na nampak tangte nitung adim na nampak tangte lapasong se arong lapasong se nitung apang aning duk pena cepat si nampak tangti pedet lapasong si mana sokara sorapang lapasong se aning oe sondo tapi non nitung abang ke youth korkanthi youth development committee tumang ke nitung ke mana kepat tangja pan nitung anabang ke nitung langkong cari pon